Hola, mi nombre es Dayana Macías, soy fisioterapeuta de la clínica Acupuntura Li. Hoy estamos con Natasha, vamos a trabajar su bruxismo. Vamos a trabajar en la zona temporomandibular. Abre la boca, por favor. Muy bien. Lo que vamos a realizar son pequeños masajes por dentro y por fuera. En toda esta zona vamos a realizar masajes en círculo. Yo estoy dando masajes en círculos por dentro y por fuera, como pueden ver. Abra más, por favor. Muy bien. Muy bien. Estos masajes los vamos a realizar alrededor de 2 minutos. 2 minutos por fuera, 2 minutos por dentro. Abra la boca, por favor. Colocamos 2 dedos. Como pueden ver, 2 están adentro, 2 están afuera. 1 está afuera, perdón. Muy bien. Nos vamos al pómulo. Y regresamos al inicio. Todos estos movimientos van a ser de forma circular, no podemos hacer lateral. Ahora le pedimos al paciente que abra y cierre la boca. Abra lo más que pueda, por favor. Cierre. Muy bien, abra. Cierre. Mueva la mandíbula para la izquierda y para la derecha. Muy bien. Izquierda y derecha, quiero ver, vamos. Muy bien, abre y cierre. Muy bien. Parte de este proceso, Natasha lo ha vivido con nosotros, aquí en Clínica Acupuntura Li. Los esperamos.